Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sahabat-sahabat setia channel Gus Fawaid, senang rasanya masih bisa dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam channel ini. Semoga sahabat-sahabat sekalian dilindungi oleh Allah, dijauhkan dari segala mara bahaya, dan rezekinya dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma amin. Sahabat-sahabat setia channel Gus Fawaid, pada kesempatan kali ini saya akan memberikan amalan yang mana amalan ini sangat mudah untuk diingat atau dihafalkan oleh kalian. Sahabat yang apabila dari kalian dalam tubuhnya menderita sakit batuk, kalian hanya sangat mudah dengan membaca amalan ini, kalian akan langsung sembuh hanya atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sebelum melanjutkan videonya, alangkah baiknya kalian bisa mensubscribe channel ini terlebih dahulu dan menyalakan tombol loncengnya agar supaya kalian bisa terus membantu saya di dalam mengamalkan doa-doa yang telah saya amalkan. Sahabat-sahabat sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, amalan yang akan saya berikan kepada kalian semua yaitu dengan cara kalian hanya membaca Alhamdulillah yang terdapat di dalam ayat surat Al-Fatihah. Dengan cara menggunakannya atau dengan cara mengamalkannya, kalian hanya menulis lafaz Alhamdulillah ini pada mangkuk putih, lalu dilebur dengan minyak wijen, kemudian diminumkan kepada orang yang sakit tersebut. InsyaAllah lekas sembuh, dan batuk yang diderita oleh orang tersebut secara tiba-tiba atau tak terduga akan sembuh secara langsung. Maka amalkanlah amalan ini untuk orang-orang yang sakit, serta kalian bisa membantu orang-orang yang mengalami kesakitan, karena Allah menyukai orang-orang yang membantu sesama hambanya. Mungkin hanya itu saja yang dapat saya sampaikan. Semoga amalan ini bermanfaat bagi kalian. Jangan pernah bosan untuk menonton channel ini, karena ilmu yang telah saya dapatkan meskipun sedikit, insya Allah apabila kalian mengamalkannya, ilmu ini akan bermanfaat bagi kalian. Mungkin hanya itu saja yang dapat saya sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.